Hallo miteinander. Bitte nicht zu Hause nachmachen, ist ein guter Einwand, denn wir spielen heute Kill It with Fire. Ja, man sieht schon, was man mit Feuer killen soll. Super Sache, ich bin Spinnenphobiker, wird super. Ich werde schreien, ich werde Dinge verbrennen. Und die Spinne wird's überleben. Ja. Also für das, okay, für das, dass die echt, ja, die Grafik jetzt net so überrealistisch ist, bewegt sich die realistisch genug, dass ich's scheiße find. Das ist schon mal super. Speicherplatz wählen. Oh, und es ist scheiße laut, wie immer. Frohe Festtage. Verdienen dir Belohnungen, indem du in den meisten Missionen einen festlichen Baum schmückst. Aktiviere den Festtagsmodus im Modifikatorenmenü, wenn du eine Mission auswählst. Alles klar. Die Musik ist... Ja, ich hab Arachnophobie. Schön, dass ihr... Habt ihr jetzt wirklich einen Arachnophobie-Modus? Audio. Interessiert es die Musik, dass ich da einen Regler verschiebe? Hallo? Ah, okay, es wird erst, ja, das ist ein bisschen schlecht. Ah? Okay, genug gedanced. Die Musik finde ich cool. Ah, sie ist mir noch ein bisschen zu präsent. Ja, ja, so ist gut. Ja, es kamen jetzt ewig keine Videos, weil ich krank war. Und es auch immer noch bin. Also sorry, wenn ich reinhuste. Ich huste die ganze Zeit, aber ich habe jetzt Bock, irgendeinen Scheiß aufzunehmen. So. Es ist laut, Leute. So. Ja. Ja, nee. Sorry, dass ich da jetzt schon so lang rumfummel, aber ja, für euch wird's wahrscheinlich sowieso wieder zu leise, oder? Passt schon. Arachnophobie, das schauen wir uns dann schon, ja, was das kann. Gruselige Spinnen, ja, Spinneneffekte, ja, Schrecksounds, ja, gruselige Geigen, ja. Okay, toll. Ja. Allgemein, Sprache Deutsche. Deutsche ist gut, diese. Gut. Gehen wir rein. Okay, Erstkontakt, ja, und, oh Gott. La, la, la. Vase nehmen, ja. Wo? Ich höre Spinne. Wo ist Spinne? Spinne auf die Fresse. Spinne kriegt sofort. Ach so, ah, jetzt weiß ich, wie's. Ja, wo ist die jetzt? Komm raus! Ah ja. Ah, die ist da drin. Okay. Gib mir die Vase. Gib die Vase zurück! Ja! Ich will das net. Ja, natürlich hockt's da drin, die blöde Sau. Na, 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 na. Oh Gott, nee. Langt mir schon. Oh. Wunderschön. Ja, sicherlich. Okay. Töte. Ah, ja, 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 ja. Die wirft Blumentöpf von der Bude. Ich will das net. Tu das weg. Ja, das Spiel heißt Kill It with Fire. Wo ist mein Fire? Do it. Do it now. Komm her mit Klengbredel der Schlang, jawoll. Dann halt so. Man nimmt, was man kriegt. Man nimmt, was man kriegt. So. Der schlagt die mit dem Klengbredel. Geh weg. Wie viel han die da bitte? Das is ja wie in meiner Real-Life-Bude. Geh weg. Den Tracker holen. Spinnentracker aus dem Wandschrank. Was für Wandschrank, Mann? Han kan Wandschrank, Kinder. Schrank. Ohne Wandschrank. Da irgendwo is eine. Ich hör's doch da. Ah, ja. Ah, das san zwo. Seid ihr blöd? Wieder heim. Sag ich euch. Ah, es kommt direkt auf mich zu. Ich will das nicht. Wieso heut? Ah, is ja schlimmer wie in der Arbeit. In der Arbeit, oh Gott, in der Arbeit war diese Szenerie hier schon mal real life. Also mit einer Spinne, es hat aber gelangt als Phobiker. Ich schau die einfach gar nicht so genau an. Das ist der ganze Trick. Nicht hinschauen, draufhalten. Wo ist sie? Zerstör einfach mein Haus. Da, ein Fernseher hab ich auch schon zerstört. Aber egal, Hauptsache die Spinne ist tot. Ja, du hörst dich eigentlich ja an wie ein Meiserl. Was ist los mit dir? Wandschranktür, ich weiß ja nicht, wo Wandschrank. Was Wandschrank? Ah. Spinnen finden. Ah, ich schmeiß da mein Fernseher aufs Maul. Ah. Der schlagt die mit dem Fernseher. Geh weg. Mein absoluter Traum, mit dem Fernseher einfach die Spinne an der Schlang und der Fernseher geht nicht einmal kaputt. Ah. Da, friss. Ah! Profi! Na, jetzt mal ernst gemeint, wenn ihr irgendeine Chance habt, diese furchtbar ekelhaften Viecher nicht zu töten und auszusetzen, macht das. Das wär toll. Weil die san ja nützlich, bist du. Die san ja nützlich. Bleib stehen, du ekliges Vieh. Oh Gott. Ja. Wenn ihr das könnt, die irgendwie zu ertragen, dann tut sie raus, entlasst sie in die Wildnis, weit weg von eurer Bude, weil die kommen mit Sicherheit wieder. Taschenlampe. Ja, aber wir, na, ich muss jetzt aber nicht im Finstern. Die spawnen doch noch. Bewerfe dich mit Kissen. Schwein. Das hat noch nie geschadet. Ja, da hinten kannst du wohnen, es ist okay für mich. Ja. Wie gesagt, wenn ihr sie anfassen könnt und nicht mit Fernkampfwaffen erledigen müsst, so wie ich das tue. Genau so. Ah! Stirb. Genau so. Und nicht anders. Wie viel verbrennen denn da gerade? Gut. du dreckig, hässliches Teil. Das hat mich angesprungen. So. Ja. Brenn woanders weiter. So. Da schlagt die mit der Listerine. So. Genau. Wie gesagt, tut nicht das, was ich im Spiel tue. Rettet die Spinnen, die sind wichtig. Es ist aber leichter gesagt als getan, wenn man eine Phobie hat. Deswegen, ich verurteile niemanden, der sie erschlägt. Ich kann's auch nicht besser. So. Soll die Konsole und der Fernseher brennen, Hauptsache die Spinne ist hinüber. Das ist, ja. Diese Mission jederzeit erneut spielen. Ja. Da bin ich net bereit zu gehen. Wir haben nur die eine Tür hinten. Was ist mit der Tür? Nix. Yeah! Feuer! Oh. Ich hätt aber schon. Ah! Da kommt's rausgekrochen, die Matzi, siehst doch. Wie gesagt, rettet die Spinnen, Findet Nemo. Ich kann's net. Sag ich gleich. Am liebsten tät ich des do. Aber ich will ja in meiner Wohnung noch weiter wohnen, deswegen, ja, funktioniert das leider halt net. Ich glaub, wir haben es alle, oder? Ja. Level is gecleart. Oder? Net. Na, wir haben noch irgendeinen. Man weiß es nicht. Okay, wir gehen mal jetzt. Ja. Mission abgeschlossen. Erstkontakt 10 Minuten, eliminierte Spinnen 15. Ja. Arachno-Handschuh, alles klar. Rüste Upgrades aus, um eine Reihe von Vorteilen zu genießen. Upgrade-Punkte erhältst du für das Abschließen von Zielen bei Missionen. Wunderschön. Ja, ich will aber keine Taschenlampen. Sind die ganze hier übernommen, dann wird's auch hell. Oh, man kann auch feiertags. Oh, süß. Dann haben wir mal einen Halloween-Modus, weil wir den offensichtlich verpasst haben. Ah. Ja. Zurück. Spielen. Süßes Saures, sammel Süßigkeiten. Es ist ganz schön neblig da herin. Ja, natürlich sind's jetzt Geisterspinnen. Schau, dass du die schwingst. Bist du? Ja. Ah! Stirb, du Mistmatz! dor Achievement geben. Ha! Do schaukst. Okay, wir bewaffnen uns jetzt erst einmal da. Sechs Spinnen muss ich, ja. Oh, Moment. Moment. Ah, Gott, das ist die Hölle. Aber hey. Glei was nochisagen, jawohl. Und nochmal. Und glei nochmal was nochisagen. Jawohl. Und glei nochmal nochisagen. Net, dass die moana. Uah, fuck. Na! Schmeiß de Bücher nochi. Yep. Ja, freillich, Alter. Mir gänger jetzt. Ja, magst du vielleicht sterben? Hallo, sterben Sie. Hä? Was ist mit dir? Geh weg. Moment. R. Ah. Naja, why not? Ah. Stirb halt jetzt. Was ist das? Jetzt haben wir aber schon ein paar umbracht, oder? Weiß eigentlich, ehrlich gesagt, net so ganz, was ich da tu. So. So. Ja, jetzt hammer die Bude in Schutt und Asche gelegt, aber irgendwie so wirklich weiterkommen hammer net, oder? Was ist das andere? Ah! Ich hör's. Da hinten. Ich saug dir ein, du Matz. Da ist. So. Was geht denn da überhaupt alleweil ab? Stirb. Stirb halt jetzt. Ganz bitte. Ach so, die muss ich aufsaugen, gell? Ja, so. Wer lesen kann, ne? Brutal im Vorteil, das sag ich euch. So. Ihr Matzen! So. Okay. Jetzt san ma wieder im Game hier. Mann, ey. Schon wieder umgekehrt. Schokoriegel. Ja, herzlichen Glückwunsch. Was hammer dann da drüben? Irgendein Spinnengott gerufen, ich bin da. Hey, juhu! Ah, Ruhe is. So. Aufgesaugt. Wo is mei Klemmbrett? Keine Munition mehr. Ja, freilich hockt die Mistmatz dort drin. Ah, die überlebt es! Nein! So, ihr Matzen. Da sagt's nix mehr. Haha. Is das essbar? Nö. Seife. Aber das is essbar. Wieso will ich das? Is die tot? Ja. Gut. So. Ja, is ja ganz witzig soweit, oder? Ja, toll, jetzt, ich, ja. Hab mich ein bissel ablenken lassen. Was wollten wir hier? Bringe das Ritual vor, bringe die Kristalle zurück zum Altar. Ja, okay. Einmal. Oh. Falscher Knopf, Entschuldigung. Ja, ja. Not how it works. So. Jetzt is der Mist da im Weg. Geh weg. Un ich hab eh schun widder irgend so e Mistviech da drin gheert. Schaut's, dass es eich zwickt's. Ich will ja e Ritual halten. Warum will ich überhaupt e Ritual halten? Das war noch nie e gute Idee. Hab ich noch kane Horrorfilme gsehn. So. Kling. Will die Kerzen net haben? Da irgendwo noch e Ding drin? Have you seen a Kristall? Ah ja, ich hab een gsehn. Woo! Okay. Crouchen kann ma da, genau. So, kriech. Hä, Moment. Hallo? Der liegt doch da jetzt. Hä? Ja, wunderbar. Ah, da liegt er. Ah, Ruhe is. Bitte spiel mit dem Staubsauger. Was? Das war so klar. Boah. Weg. Führe das Ritual durch. Aha. Ja, das mit den Kerze entzünden könne ma leider ohne Bums leider nimmer machen. Ohne Feuerzeug. Obwohl, wenn ich jetzt einfach, ja, dann müsste man, aber nö. Aber wir gehen jetzt nochmal rein. Jetzt, wo ich mich auskenn, ein Ding machen wir noch. Bereit zum Gehen? Ja. Dam, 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 da, wow, wow, wow. Ja. Es is net schlecht. Aber ich will mir jetzt noch das Weihnachtsding anschauen. Komm, wir haben Ach so. Oh, neue Bude. Wunderschön. Töte Jungspinne. Wie, was ist Jungspinne? Das lässt sich net töten. Oh Gott. Oh, ich will das net sehen. Geh weg. Geh. Sterben. Jetzt hat er doch schlimmer als die Großen. So. So. Haha! Merry Christmas, ihr Loser! Geschickt geflammt. Irgendeine backt's noch net ganz. So. Eich werd ich helfe, das sag ich eich. Das war zu nah an meinem Ohr. Da hockt aber irgendwas Größeres drin. Ah! Ih, geh weg. Wie, der schlagt die mit Ibuprofen? So. Gut. Ha! Wie süß. Du Matz. Ah. Stirb. Oh, da warten glatt zwo drin gewesen, na klasse. Also ich find, für einen Totalphobiker schlage ich mich gut. Ich muss sagen, mittlerweile sind ja in Videospielen die Spinnen einfach zu realistisch. Früher hat mir das echt nix ausgemacht, zu Skyrim oder so. Die haben sich nicht so bewegt. Die waren zwar nicht. Du dumme Sau! Okay, was? Okay, die kackt Babyspinnen aus. Ist nicht gut. Was wollte ich jetzt sagen? Ich weiß nicht. Genau, in Videospielen werden die Viecher immer realistischer. Das ist schade. Also einerseits ist es sehr gut, weil Spiele sollten realistischer werden. Aber andererseits für Phobiker sind so Spinnen echt ungeil. Dass sie realistischer werden. Ich brauch zum Beispiel bei Satisfactory bei diesen Spinnen-Aliens, brauch ich die Phobiker-Mod. Das sind Dinge, mit denen war ich früher nie konfrontiert. Bei Skyrim hab ich die halt einfach weggehauen. Oder, ja, umgebracht eher. Weghauen könnte man wieder falsch verstehen. Aber mittlerweile, also Hogwarts Legacy zum Beispiel ist auch hart an der Grenze. Also, wenn da zu viele Quests kommen mit Spinnen, ah, ungut. Die sind schon teilweise, also die Gegner, die gehen noch, aber diese animierten Dekospinnen, teilweise echt nicht schön. Also, hab eine Zeit lang dann auch aufgegeben, das Game zu zocken, weil ich's einfach, ja, ging nicht. Glaab, hier ware ma relativ erfolgreich. Ah, ich hab so en Ohrwurm seit Freitag. Rockin' around the Christmas tree, have a Christmas holly hop. Jetzt habt ihr hoffentlich auch gleich eins. Ja, weil, ja, is ja Weihnachten und so. Passt ja auch zum Thema. Rockin' around the Christmas tree, la, la, la. Aha. Witzig. Das ist, darf ich vorstellen, das ist tatsächlich mein Stuhl. Nein, wie lustig. Und ich werde ihn jetzt anzünden. Bringt den Teddybären in Sicherheit. Bringt meinen Teddybären in Sicherheit. Ah! Okay. Aha. Aha. Aha, irgendwas hat ma umgebracht. Das is... Ja, why not? Hoppala. Rockin' around the Christmas tree, have a Christmas holly. Ah ja. Das machen wir jetzt aber noch nicht auf. Nein. Wieso hab ich eine Ampel im Zimmer? Ah! Quietsch mich nicht zur Vorderseite. Käsebällchen! Ich liebe Käsebällchen. Das könnte wirklich mein Zimmer sein. Ja gut, ich hab eine Wohnung, aber ja. Wer weiß, so Ferienzimmer. Who knows? Oh. Also, sollt mal wieder einer aufräumen da drinnen. Also ehrlich. Nach Skeletten suchen? Noch eine Munition, ja, wow. Hoppala. Freilich hockt da unten jetzt irgendwo eine drin. Ja, eh klar. Ja, das is nix da. Saug noch is. Einmal neu sagen. So. Wo krabbelt's? Hab ich sie alle? Man weiß es nicht. Da is. Bin ich jetzt doof? Okay. So, was muss ich jetzt überhaupt noch mache laut meim kleine Brett? Töte zwei Spinnen mit Schrotflintenschuss. Ja. Sagt sich's so einfach. Wo is die Schrotflinte überhaupt? Is weg. Entdecke einen versteckten Raum. Zerschlage Bilderrahmen. Ja, das kriegen mer noch hin. Un so e Kugel fehlt uns aa noch. Wo is die Kugel? Ja. Wow! Ha! Ha. Ja. Fast ins Mikro grotzt, aber nur fast. Wow. La, la, la. Oh. La, la, la. Ich schieß wie ne Irre um mich. Da, la, la, la. Oh, der, uff. Oh, das wenn mer zambringen müssten, ne? War das zu? War das Können oder? Ja, es war Können. Komm, Leute, schön zwischen die Augen. Es war Können. Wo? Wer wagt es hier zu überleben? Im Klo. Widerlich. Aber auch das ist mir schon passiert. Alter, ich wär fast auf'm Klo verreckt wegen so 'ner Spinne, wirklich. Ich hab so 'n Satz nach vorne gemacht und wär dann fast mit 'm Schädel voraus in die Wand. Was blöd gewesen wäre, weil mit halb heruntergelassenen Hosen dann tot gefunden zu werden, ist jetzt auch nicht gerade ein würdiger Tod. Ja, war super, weil ich wollt mich grad schon hinsetzen und dann auf einmal seh ich zwischen die Beine durch, wie so 'n Weberknecht oder so 'n, was weiß ich, diese langhaxigen Viecher halt, da so in der Schüssel mittig zentriert schön wartet, ne? So, ja, cool. Wunderschön. Ich hab so einen Satz nach vorne gemacht, der Raum, wenn ein bisschen kürzer gewesen wär. Ich hätte das Zeitliche gesegnet mit heruntergelassenen Hosen. Ja, ja. Ja, lauf. Da. Kein Schussfeld. Vergiss es, gib es Klemmbrett. Wenn es sich halt mal e bissel schicken dät. So. Bilderrahmen zerzeppeln. Ja, wo sind noch Bilderrahmen? Hier noch irgendwo? Ja. Da war noch einer drunter. Sind hier noch irgendwo Bilderrahmen? Soll das auch einer sein? Wieso quietscht hier noch was? Also ehrlich. Weiß jetzt auch nicht, ob ich in dem Chaos noch irgendwo Bilderrahmen. Ja, super. Ah, Vergangenheit auslöschen, zerschlage Bilderrahmen 7. Ja gut, so genau geht's vielleicht aa net. Was is das da noch? Hallo? The fuck? Stehen die auf Käsebällchen oder was, was ist das Ding? Hier muss noch irgendwo eine sein. Und Mist. Ja gut, wir werden's nie erfahren, seien wir ehrlich. Hey. Quietsch mich net an. Ja gut, tschüss. Wir gehen jetzt. Reicht für heute. Geschmacksrichtungen? Okay. Naja, schlecht war's net, oder? Aber damit verabschiede ich mich herzlichst und wünsche noch einen schönen Tag, Abend oder Nacht oder gute Nacht oder was auch immer. Ciao. Und falls wir uns nicht mehr sehen, schöne Weihnachten.